Hér starfar mjög litríkur hópur sem býr yfir mjög fjölþættri þekkingu og vinnur saman að því að gera Þjóðminjasafnið að þessum spennandi vettvangi sem gerir fólki kleift að verða fyrir upplifun og fá sinn innblástur og fróðleik sem hér boðið upp á. Safnið náttúrulega fyrst og fremst það sem þar varðveitt og líka þeir sem þar starfa og þar sem hlutverk Þjóðminjasafnsins mjög fjölþætt. Það sviði fornleifafræði, þjóðháttafræði, sagnfræði, kennslu, listfræði, forvörslu, arkitektúr, rekstrar, viðskiptafræði, þannig að það mjög fjölþætt fræði eða fagsvið sem hér átt við. Yfir 300.000 munir, 5 milljónir mynda, yfirgripsmikið þjóðháttasafn, auk húsasafns land allt, tilheyra safnkosti Þjóðminjasafns Íslands. Aðal safnhúsið í hjarta höfuðborgarinnar við hlið Háskóla Íslands við Suðurgötu, þar sem grunnsýning safnsins til húsa ásamt öðrum sýningarrýmum og fyrirlestrarsölum, samt búð og kaffihúsi. Skrifstofur safnsins við hliðina í Setbergi sem elsta húsið á háskólasvæðinu. Hinn aðalvettvangur starfsmanna við Vesturvör í Kópavogi, en þar meginþorri safnkostsins varðveittur við öruggar aðstæður. Þar margan dýrgripinn að finna, allt frá einstökum gersemum til kunnulegra þarfaþinga úr samtímanum. Hér safnkosturinn skráður, hver hlutur með sínu númeri og forvarsla hans fyrir fram. Að halda utanum þennan dýrmæta auð þjóðarinnar margslungið verkefni sem liðlega 50 starfsmenn Þjóðminjasafnsins annast á hverjum degi. Á 5. tug sögulegra bygginga víðsvegar landið tilheyra húsasafni Þjóðminjasafnsins og það meðal merkustu húsa sem varðveist hafa á Íslandi. Húsasafnið opnar samtímanum einstaka sýn á híbýli Íslendinga og byggingarhefðir fyrri alda. Mikilvæg samvinna við heimamenn og víða minjasöfn starfandi í húsunum sem rekin á viðkomandi sveitarfélögum. Ég heiti Guðmundur Lúther Hafsteinsson og arkitekt og starfa sem fagstjóri húsasafns Þjóðminjasafns Íslands. Það tilheyrir því það bil 40 hús víða land og fyrsta húsi sem Þjóðminjasafnið tók við til varðveislu var bænhúsið á Núpstað frá 1930. Síðan hafa hús bæst við inn í þennan safnkost smá saman. Í húsasafninu hús byggð úr torfi, timbri, steinhlaðin hús og svo við með örfá steinsteypt hús og það fyrst og fremst útihús. Og ef ég tek torfhúsin sem svona lungað úr okkar húsasafni, flest húsin eru torfhús. Hluti af okkar starfi að varðveita húsin í sínu upprunalegu umhverfi og umhverfi oft mikilvægur hluti af sjálfri byggingunni. Já, tilgangurinn með þessu og að hafa þessu hús opin, það auðvitað að draga almenning hingað að þessum húsum til þess að skoða og upplifa sína eigin sögu, því að margir geta tengt sig við eða fjölskyldur sínar, afa og ömmur eða langömmur við torfhús eða einhvern ákveðinn stað og þó að þetta sé ekki akkurat þau hús en þá fær fólk ákveðna tilfinningu fyrir hvaða aðstæðum þau bjuggu
Þannig að það það sem þetta stendur upp að við erum að vinna þetta fyrir fólkið í landinu, enda á fólkið í landinu þessi hús. Þjóðminjasafnið er nútímalegt safn og við viljum taka þátt í samfélagsumræðunni og gjarnan vera vettvangur skoðanaskipta. Og við viljum að hér sé líf og fjör og alltaf eitthvað nýtt í boði og þess vegna reynum við líka að skipta út sýningum ört og hafa eitthvað fyrir alla. Einn liður í því að veita almenningi aukið aðgengi að safninu og sérfræðingu þess svokallagi greiningadagar. Áttu forgrip í fórum þínum, sem dagskrá sem við bjóðum upp á 2 ári og höfum gert undanfarin 6 ár. Þá fær fólk að koma á safnið með gamla gripi sem það á í fórum sínum og sýna sérfræðingum safnsins sem að hjálpa þá til að greina hvað þetta og kannski geta sagt hvað gripurinn gamall, hver gerðan og slíkt. Og þetta mjög vinsælt og streymir hér fólk að með gripina sína þegar við bjóðum upp á þetta. Þetta er stíft. Já. Kannski ekkert víst. Það eiginlega okkur. Sættu björn. Veitu hver áttu þetta? Afvikar kannski? Langafi? Ha? Já, ég held það. Já. Svo hafa úrsmiðir þeir hafa gert við þetta margir og þeir hafa krotað innan í það eins og þeir gerðu oft. Þetta er einhver náttúrulega ekki það. Það er hægt að láta þetta ganga. Úrsmiður getur gert það, sko. Jú, það gengur. Svo vanti á það glerið. Það gengur samt bara í smá stundur. Þið sjáum, já, hann gekk á það sikkert vísið. Það er einhver dæmi svona að ljósmyndir frá fyrri tíð hafa verið teknar og gerðar að svona, já, endurgerðar einhvern veginn þannig upp og það birtist á hlutum. Það er þetta hús sem stendur ennþá. Já, ég skil. Já, það er þetta. Þetta er pakkhús, mjög fínt sem stendur ennþá á Þingeyri og hefur sem sagt verið lífgað við og fengið nýtt líf. Þjóðminjasafnið varðveitir mjög stóra safnkast. Það eru gripir, forgripir fundnir í jörðu. Það er líka minjar hvers konar sem hafa fylgt þjóðinni, bæði gersemar og þar á þing. Og eins varðveitum við mjög stórt ljósmyndasafn sem er mjög áhugavert. Þar eru merkar heimildir, bæði líf og starf þjóðarinnar gegnum tíðina. Og eins má segja að þetta hafið svona erindi til almenningsveitnum sem þarna er oft varðveittar filmur frá ljósmyndunum sem hafa verið starfandi hér frá upphafi og má finna þarna kannski fjölskyldumyndir íslenskra fjölskyldna langt aftur í tíman. Já, ég heiti Inga Lára Baldvinsdóttir og er titluð fagstjóri Ljósmyndasafns Íslands í Þjóðminjasafn. Þetta er nú eiginlega svolítið viðkvæm spurning hvað ég er búin að vinna lengi á Þjóðminjasafninu. Ég var í sumarvinnu þegar ég var 21 árs árið 1977 og seinna sumarið sem ég var hér í sumarvinnu þá hýltist þannig til að það hefði verið unnið í flokkun og uppröðun á myndasafni. Og það var eldri kona sem var að flokka myndasafn föður síns og það var nú ekki betri aðstæð en það að hún varð að leggja þetta svona út öll gólf og ég lenti sem sagt í því að tína myndasafnið upp á gólfinu og þar með voru örlög mín ráðin. Ég hefur verið í myndum síðan með einu með öðrum hætti. Það var byrjað að safna ljósmyndum hér í Þjóðminjasafninu árið 1908 og þá voru það svona gamlar harðspjaldamyndir, fyrst og fremst mannamyndir en auðvitað slæddust strax með þjóðlífsmyndir og staðarmyndir. En stærsti hlutin af þessu er filmuefni. Bæði filmur á gleri og svo filmur á alls konar einhverju plasti og einhverjum efnum sem ég kann kannski ekki að skýra. En stærsti hlutin er frá atvinnumönnum
og svona hálf atvinnumönnum, þeim sem að tóku mikið af myndum. Við erum með gríðarlega stór myndasöfn frá ljósmyndastofum eins og ljósmyndastofu Lofts Guðmundssonar til dæmis í Reykjavík. Það stofa sem starfar áratugum saman og eru vinsæl og það fyllir marga 10 hillumetra það efni. Þannig að þetta svona margvíslegu tægi, alveg frá því að vera bara pínulítil söfn með kannski 5-10 glerplötum og upp í það að vera svona stór eins og þessi sem ég hef nefnt. Já, það verður náttúrulega að reyna að halda skráningu í lagi og skrá sem mest og þeir sem að leita hingað, þeir eru náttúrulega oftast að leita að mjög afmörkuðum hlutum, myndum af einstaklingum, tilteknu fólki með ákveðnum nöfnum eða þá að þeir eru að leita að ákveðnum húsum, hvort sem að það á Reykjavíkursvæðinu eða út all land. En svo þannig að þá skiptir nákvæmnin í skráningunni máli og skilar sér í því að það finnst meira af því sem fólk er að spyrja um. Því að það má segja að það hefur kannski varðveislan ein og sér ekki eina sem skiptir máli, heldur verður náttúrulega líka að miðla því sem verður að varðveita og opna fólki sýn á hvað það er. Daglegur rekstur nútímalegs safns eins og Þjóðminjasafnsins felur í sér fjölbreytt verkefni fyrir starfsmenn þess. Þar sem helstu gersemar þjóðarinnar eru geymdar undir einu þaki eru öryggismál í brennidepli samhliða góðu aðgengi. Haukur Sævar Bessason fylgist grannt með öllu sem gerist í húsinu. Yfir vetratíman safnið lokað á mánudögum og þeir dagar því nýttir til margs konar viðhaldsverkefna. Í dag mánudagur og við notum þá daga til að fá iðnaðarmenn í húsið og það alveg beðið eftir í 15. september að fyrsti mánudagur komi til að það sé hægt að fara að vinna í húsinu. Haukur ásamt Önnu Guðnýju Ásgeirsdóttur, eins af yfirmönnum safnsins, fer reglulega yfir öll öryggis- og viðhaldsverkefni. Iðnaðarmenn má finna víða húsið á mánudögum að dytta að svo allt megi vera í sem bestu horfi. Öryggisgæsla í húsinu allan sólarhringinn og þegar safnið opið, gegnir sýningagæslan veigamiklu hlutverki. Við erum svo vel sett að það er mjög fjölbreyttur hópur sem starfar í sýningagæslunni og talsvert nemendur í háskólanum sem kannski meistarnámi í þjóðfræði eða safnafræði öðru, sem sagt alveg ekstra áhugasöm þetta starf. Þess vegna mjög færum að miðla fróðleik eitt og annað sem við kynum sýningunni. Sýningagæslan náttúrulega, þetta öryggisstarf, þannig að þau fá reglulega hjá okkur þjálfun. Bæði einu sinni mánuði í vetratíma taka þau eitthvað stutt fyrir, æfa sig að nota björgunarstólinn eða skoða hjartastuðtækið eða hvað sem verða vill. Ég heiti Þorbjörg Brynhildur Gunnarsdóttir og ég er sýningarstjóri. Sýningarstjóri er eins konar verkefnastjóri yfir öllum sýningum sem eru settar upp í safninu og þar á ég við sérsýningar sem eru aðrar sýningar heldur en grunnsýningin sem er föst sýning á 2 hæðum. En sérsýningar eru í 4-6 rýmum og nokkrar á ári í hverju rými, þannig að þetta getur farið upp í 12-16 sýningar á ári. Það kemur fyrir að ég fái, þegar ég spyr fólk, hefur komið í Þjóðminjasafnið eða veit hvar ég er að vinna og þá segir það, já, ég kom fyrir 2 árum og þá er það bara orðið ágætt. En þá bendi ég þeim á að þetta að hér í safninu, þá voru settar upp þvílíkur fjöldi sýninga hverju einasta ári. Þannig að endilega það að fólk, ef þó það hefur komið einu sinni í Þjóðminjasafnið, þá getur það komið aftur og aftur.
Það má segja að þegar við söfnum forngripum að þá það svolítið tíminn sem hefur valið fyrir okkur. Okkur samkvæmt lögum skylt að safna forngripum sem koma hér upp til dæmis við fornleifarannsóknir. Þegar það kemur svona nær okkur í tíma þá það meira samkvæmt söfnunarstefnu hvers safns og við höfum þá okkar stefnu. En þegar það kemur kannski til samtímans að þá ljóst að fjöldi þeirra gripa sem eru bara framleiddir og í notkun eftir, iðnbyltinguna og þessa svona, hvað var að segja, sprengingu í efnismenningu, að þá svolítið úr vöndu að ráða hverju eigum við að safna. Þegar maður stendur hérna hjá þessu apparati hér sem gamall vísasleði, þá ekki óeðlilegt að fólk velti fyrir sig hvað það eiginlega sem í þessu þjóðminjasafni og hvað það sem fólk hefur áhuga á. Og það líður varla svo dagur sem við fáum ekki einhverjar fyrirspurnir það hvað fólk á að gera ef það með eitthvað gamalt undir höndum. Og við reynum eftir bestu vitund og þekkingu að gefa fólki ráð. En meðan að annað sem hérna inni í rauninni hérna vegna þess að það á að vera hér samkvæmt lögum. Þannig að það í rauninni í hvers skipti sem eitthvað býðist eða við náum í eitthvað þá maður að hugsa sér af hverju maður að taka þetta, til hvers það, hverju mun það koma til góða og hvað mun það geta sagt okkur íslenskt samfélag. Þannig að þetta svona mjög vítt hugtak og við þurfum í rauninni að takast á við hvert, bæði símtal og viðtal í hvers skipti. Söfn á Norðurlöndunum og kannski sérstaklega í það sem þetta upprunnið hérna í Svíþjóð, að þar notast við ákveðna aðferð sem kölluð samtíðisdokumentasjón, sem þá svona samtíma skráning og þeir hafa þróað þessar aðferðir til að fanga ákveðna þætti úr samtímanum með því að nota fjölbreyttar aðferðir. Og þá verið að tala að safna ekki bara gripum og ekki bara ljósmyndum, heldur líka þjóðháttum. En með því að tefla þessum þáttum svona saman, að þá hægt að fá miklu gleggri mynd af viðfangsefninu. Já, ég heiti Ágúst Ólafur Georgsson og ég það sem kallað fagstjóri þjóðhátta. Og þjóðháttasafnið, það þannig tilkomið að það árið 1959 þá fer Kristján Eldjárn að huga að því að það þurfi að reyna að bjarga einhverjum svona minningum frá gamla bandasamfélaginu því að það hefur verið svo mikla breytingar eftir stríðið. Það í fyrsta lagi það að þarna erum við að fá inn upplýsingar frá fólkinu beint sem að hvergi eru til annar staðar og síðan í öðru lagi þá það hlutverk Þjóðminjasafnsins ekki bara að safna ljósmyndum og munum, heldur eigum við líka að safna það sem kallað svona óáþreifanlegu menningararfur og það meðal annars frásagnir fólk sem eigi líf, skoðanir og viðhorf og trúarbrögð og siði og bara allt mögulegt. Ég heiti Gróa Finnsdóttir og ég fagstjóri hérna bóka- og heimildasafns Þjóðminjasafnsins eins og það heitir formlega. Og þetta sérfræði og rannsóknarsafn, það titlað sem slíkt innan þessa bókasafnsgeirans og við styðjum helst við þær rannsóknir og starfsemi sem fer fram hérna í Þjóðminjasafninu. Og hér má finna bækur og heimildir flest þau fræðasvið sem Þjóðminjasafnið fæst við og hingað sækja stöðugt í auknum mæli nemar frá Listaháskólanum og svo náttúrulega auðvitað frá Háskóla Íslands af því Þjóðminjasafnið í náinni samvinnu við háskólann. Þjóðminjasafnið sinnir fjölþættum rannsóknum á safnkostinum samhliða varðveislunni. Þar á meðal eru stundaðar fornleifarannsóknir víða land. Í seinni tíð hefur safnið meðal annars verið aðili að merkum rannsóknum í Reykholti og á Skriðuklaustri. En niðurstöður beggja verkefna voru gefnar út í bókum, enda útgáfa mikilvægur þáttur í miðlunarstarfi safnsins. Af eldri rannsóknum má nefna umfangsmikinn uppgröft sem framfór á Bessastöðum. Já, við erum stödd hérna í kjallara Bessastaðastofu, svonefndum fornleifa kjallara, en það var hér sem rannsókn hófst árið 1987 þegar viðgerðir hófust á Bessastaðastofu. Hér átti að gera vínkjallara undir húsinu en þegar að minjarnar kom í ljós sem enginn hafði í raun og veru
átt von á, þá hófst hérna ein umfangsmesta fornleifarannsókn landsins. Rannsóknin stóð nærri 9 ár. Já, það virðist af fornleifunum að dæma að hér hafi verið búið alveg frá landnámi og að það hafi verið höfðingjasetur alveg frá upphafi vega. Við höfum fundið leifar af tveimur skálum og sá stærri þeirra, hann er 26 metrar langur og 5-6 metrar breiður. Nú einn af merkustu leifarnar sem við fundum hérna, það eru leifar konungsgarðsins, svo kallaða, sem var hérna á Bessastöðum. Og þessar leifar sem eru hérna á bakvið okkur, það eru gólfin á konungsgarðinum frá 1720, eins og húsin lit út þá. Þau eru mjög vel varðveitt, eins og sést hérna. Við fundum náttúrulega fjölmarga gripi við rannsóknina frá ýmsum tímum, alveg frá landnámsöld og frá 19. öld. Elstu gripirnir, þeir eru úr skálanum og það eru brýni, lýsiskolur og jafnvel víkingaldar perlur. Þjóðminjasafnið var stofnað á 19. öldinni. Tilur þess var að þarna var sjálfstæðisbaráttuna að vaxa fiskurinn hrygg og mörgum sveiða ef að til voru hér merkar þjóðminjar, þá voru þar gjarnan fluttar á landi til Danmörkur eða Svíþjóðar og varðveittar á erlendu söfnum því hér var ekkert forngripasafn. Þannig þegar að blæs upp kuml eða heiðingröf í Mývatnssveit, Baldursheimi, þar sem fannst mjög merkilegt haugfé, að þá var skrifaði Sigurður Guðmundsson, mikill frumkvöðull, hugvekjur Íslendinga sem var birt í Þjóðólfi, þar sem hann hvatti til þess að stofna yrði eins og hann orðaði þjóðlegt forngripasafn til þess að hægt var að varðveita merkar minjar hér á landi og það varð til þess að 1863 formlega stofnað hér forngripasafn og safnið var nú fyrstir húsa í svona ýmsum háaloftum heldri bygginga sem þóttu nú líka að vera svona, var í raun og veru merkið það að menn mátu safni mikils. Það var haft á lofti Dómkirkjunnar, Alþingishússins, Landsbankans, Hegningarhússins og svo þegar Þjóðmenningarhúsið eða Safnahúsið eins og hét þá var byggt sem var þetta glæsilega hús á þeim tíma, 1908, að þá fær Þjóðminjasafnið þar inni ásamt öðrum söfnum og var þar í 4 áratugi. Og síðan það þegar lýðveldi stofnað hér á landi, að þá það raun fyrsta ákvörðun Alþingis við stofnun lýðveldis að byggt verði safnhús fyrir Þjóðminjasafnið hér í námunda við Háskólann. Og safnhúsið er byggt 1950, það opnað í áföngum, þannig að Þjóðminjasafnið, safnhúsið, var nokkurs konar morgungjöf til þjóðarinnar. Ég heiti Sandra Sif Einarsdóttir, ég er menntaður fornleifafræðingur og forvörður. Ég er að grafa fram armbaug frá víkingöld sem fannst við uppgröft á Alþingisreitnum í Reykjavík. Og hann er úr silfri og er mjög þunnur og silfur sem er grafið í jörðu svona lengi er rosalega brothætt. Og þannig að í staðinn fyrir að grafa hann fram í uppgreitunum þá kom forvörður frá Þjóðminjasafninu og gróf hann fram í svona klumpi og tók hann með þess að við getum tekið röntgenmynd á hann. Og þá, þegar maður tekur röntgenmynd á hann, þá getur maður séð alls konar smáatriði eins og að það hefur brotnað hérna af honum og þá sér maður að hvað hann er mjög viðkvæmur og svo er hérna svona krækja til þess að festa saman bauginn og þá veit maður af því að þegar maður er að grafa fram af þessu smáatriði að þá, sem sagt, af því þetta er svo rosalega brotið að maður getur, ef maður fyrir óvarlega og veit ekki af þessu brotið, sem sagt, þetta af gripnum. Gripun er frá víkingaöld að hann er líklegast frá Norðurlöndum eða hann gæti verið frá Bretlandseyjum. Það eru til svokallaðir írsk norrænir armbaugar og þeir eru oft svona flatir eins og þessi. Ég er akkurat núna bara að nota skurðhníf bara út af því að moldin er svo rosalega saman þjöppuð og hörð að ég sker hana í burtu. Annars nota maður mikið af svona tannlæknaverkfærum af því að þau eru svo ná í svona krók og kima sem mann er ekki annars.
að grafa fram gripinn tekur svona, já, hálfan til 1 dag, svona með þessari, í svona nákvæmnisvinnu. En svo tekur við að þegar maður er búinn að grafa fram að meta ástandið á honum, hvernig er hann tærður, hvernig ætlum við að forverja hann. Silfur er ekki eins viðkvæmt fyrir tæringu þegar það er komin ofanjarðar eins og járn er. Já, maður er bæði agalega forvitin og spenntur og svo maður svolítið taug á að fara, þú veist, að reka sér nú ekki í gripinn að fá taugakipp eða eitthvað. Þannig að maður er bara mest að vanda sig. Brjóti ekki neitt. En þetta er algjör draumur að fá að grafa svona grip fram. Lilja mín, þú fann að gleyma hvað er á grunnsýningunni. Ég gerir til dæmis eitt skápur sem er... Nú erum við konið jólasenna. Þetta er bara svo hátt. Já, fyrir krakkar. Þetta þarf eiginlega að vera bara svona lágt. Nei, veist þetta, ég læti ekki bara smíða eitt stöpul. Það er eitthvað búka undir og svo er þetta festa á ofan. Já, stöpul eða eitthvað. Þú veist, hafa þetta slétta framan og mála það og... Já, bara stöpul. Já. Þannig að litlu krakkarnir geti líka sko. Já, þetta er svo hátt. Ok. Það er ekki málið, það setja svo fyrir. Í rauninni vorum við komin með þetta hingað og svo að prófa að raða þeim upp í. Já, þetta er svolítið ríkur, svolítið mikið. Finnst ykkur? Hérna, hún var gátt að þeirra með neppan sinn. Grílapíla. Þetta hefur ekki verið sett upp mjög lengi. Nei, ekki sér. Já, jú, sko, það er ekki Lilja. Já. Hvað er langt síðan við sýndum sveinana þarna inn í Kjarvalsskápanum? Það er ykkur ár. Var þetta þá? Ég hef einu sem er til að segja Nei, þeir voru ekki þá í þessu stykki. Aldrei í þessu, ég hef ekki séð það. Nei. Ok, en það er með þetta sem er... Þeir hafa ekki verið settur upp síðan 1997-8. Já. Jú, sveinarnir. Já, en ekki með þessu, já. Ekki í þessu hérna? Nei. Við breyttum þessu öllu til að þetta væri allt svona boðlegt og það er, eins og ég segi, það er alltaf reynt að passa upp á það að allir gripir séu þannig varðir að þeim sé óhætt í safninu. Og ég segi stundum, nú er búið að vera alltaf rólegt, nú gerist eitthvað. Óhyggur. Hörðu, svo fæ ég þá eftir hérna frá Alpaklúnum. Já, til að skipta perur. Já. Það eru bara að koma inn og út, sko, með til skiptis. Það er ekki verið að hafa menn sem er ekki að blóttrættur og ég þegar það kemur að skipta perur. Ég heiti Nathalie Jacominet og er fagstjóri í forvörslu af Þjóðminjasafni Íslands. Sko, ég fæst yfirlegt eingöngu við gripi sem eru hér á Þjóðminjasafni, sem eru í safnkosti safnsins. Og það eru bara alls konar gripir. En minn kannski stærsta svið er fyrirbyggjandi forvarsla. Það sem safnið þá það bil 350.000 gripi, þá er alveg nauðsynlegt að reyna að vinna þannig með gripina að það þurfi sem minnst að taka gripi í forvörslu. Í fyrirbyggjandi forvörslu eru grunntækin raka- og hitamæli til að fylgjast með raka- og hitabreytingum
og ljósmæli. Út að ljós í raun og veru eitt af verstu óvinur grípa. En ef við hugsum til dæmis grípi eins og handrit sem eru sérstaklega viðkvæmir fyrir ljós, þá erum við með skápa þar sem fólki bara velur sjálft að kveikja á ljósi og þá verður bara kveikt í bara kannski 1-2 mínútur og þannig getum við bara varðveitt grípina bara miklu lengur. Hér erum við með sérstaka viðkvæma grípi. Þetta eru textílar og miðöldum og í þessu rými til dæmis alltaf myrkur nema þegar gesturinn kemur inn og þá verður bara ljós í smá tíma og síðan myrkur aftur. Við skulum labba bara hægt og þið horfið á báða bóa og endilega spyrja ef það eitthvað sem þið sjáu sem ykkur forvitni. Safnfræðsla fyrir skólahópa hefur verið í boði á Þjóðminjasafninu í rúmlega hálfa öld, eða frá 1960. En núna tekið á móti hópum allt frá leikskóla, það er að segja 4 ára leikskólabörnum og alveg upp á háskólastig. Og það koma hérna 13.000 nemendur á hverju ári í skipulagða safnfræðslu. Það fer nú bara verða 20 ár sem ég búin að vera í ræstingum hér. Já, það verður alltaf var við eitthvað. Mér finnst það ósköp notalega. Fyrst að vera hérna í kringum munina og kann bara vel við mig. Sko, ég man eftir einu atviki, það var áður en að var sett hérna gæsla allan sólarhringinn eins og maður segir og húsvörðurinn var ekki svona orðið sko, það var stundum var alveg svona, kom tími sem var ekki alveg fólk í húsinu og það var einu sinni þá kom ég að þrífa og ég alveg í húsinu og ég heyri það bara gengið og heyrist. Ég hugsa mig hvað, ég á bara að vera ein og ég fer að kalla halló, halló og ég fæ náttúrulega ekkert svar og ægilega miklu skruðningar og ég var einmitt að klára því og svo ég lokaði bara hurðinni og fór. Þjóðminjasafnið sem höfuðsafn að sjálfsögðu í góðu samstarfi við öll söfn allt land og það mjög mikilvægt. Ég lít svo á söfnin hvar sem við erum stödd á landinu og hvar sem við erum staðsett á landinu séu svona liðsmenn okkar. Við erum að skipta með okkur verkum og við erum sameiginlega að standa að þjóðminjavörslu og safnastarfi á Íslandi. Það nú með því skemmtilegasta í mínu starfi, það að kynnast fólkinu sem tengist þessum merku sögustöðum okkar. En það sem mikilvægast í því starfi einmitt samvinna við staðkunnuga á staðnum, þá sem að hafa búið og þekkja þessar minjar mjög vel og við reiðum okkur mjög mikið á þeirra þekkingu og reynslu og við getum nefnt sem dæmi bæinn á Keldum sem með þeirra merkustu sem við eigum. Þar eru mjög góðu sambandi við skúla bónda á Keldum sem að bjó í bænum á sínum tíma, ólst upp og hefur mjög sterka tilfinningu fyrir hvernig standa í að varðveislunni með þeim hætti sem áður var gert. Því að þeir sem að búa á staðnum eru okkar mikilvægustu liðsmenn í því að stuðla varðveislu torfhúsanna. Og síðast en ekki síst þá erum við mjög góðu samstarfi við háskólana og við erum nú að minna því að efla þau tengsl enn frekar og þannig að Þjóðminjasafnið verði virk háskólastofnun í góðu samstarfi við háskólan sem ég held að sé mjög mikilvægt því að hér djúpur brunnur heimilda sem mikilvægt að nemendur og fræðimenn hafi aðgangað og komið með okkur að því að rannsaka og skapa nýja þekkingum. Og síðan má tala samfélagið heild. Við leggjum mjög mikla áherslu að vera í góðu sambandi og samtali við landsmenn og alla þá sem að sækja í Þjóðminjasafnið og eiga Þjóðminjasafnið. Þetta vettvangur allra og hingað koma til dæmis listamenn
og hönnuður og sækja sér innblástur til nýsköpunar sem mjög mikilvægur og spennandi þáttur. Það er svo skemmtilegt með aðgengismálin að það er alltaf hægt að bæta og breyta og gera betur. Og við höfum nú fengið verðlaun fyrir, til dæmis aðgengi fengum við 2006 frá Sjálfsbjörgu fyrir gott aðgengi í hjólastóla og fyrir fatlaða safninu. En síðan er alltaf hægt að gera betur og við höfum verið að bæta við til dæmis hljóðleiðsögn á 8 tungumálum fyrir erlenda gesti til að þeir geti notið sýningarnar betur. Og síðan höfum við verið að gera ýmislegt fyrir blinda og sjónskerta til dæmis. Við höfum verið að prófa nokkuð sem heitir sjónlýsing. Það er að segja að þá höfum við fengið fólk til að lýsa myndum á ljósmyndasýningu fyrir blindum og sjónskertum og þeir fá svo að heyra þetta í hljóðleiðsögn. Og þetta hefur mælst mjög vel fyrir og við munum áreiðanlega að halda áfram á þessari braut. Það er hægt að panta tíma og koma í hópum. Og það eru þá fremst blindir og sjónskertir en líka eldri borgarar og við höfum líka komið svo kallari minningastofu fyrir eldri borgara og Alzheimer-sjúklinga. Þar sem þeir koma og fá kannski kaffi og kökur og setjast niður með safnkennurunum okkar og spjalla liðna tíð og þá hjálpa þessir gripir oft til þess að svona vekja minningar. Nú erum við stödd í því geymslurými sem við kallum dyngju eða textílgeymslu. Hér sem sagt varðveittir og geymdir allir textílar og búningar safnsins. Og það sem við sjáum fyrst hérna er alveg röð af skautbúningssamfellum sem eru öll sem sagt gerð samkvæmt hugmyndum Sigurðar málara sem ég stofnaði Þjóðminjasafnið 1863 eða var einn af þeim sem og fyrsti starfsmaður þess. Hann sem sagt var alveg klár á því þarna upp úr miðri í 19. öldinni að íslenskar konur þurftu að eignast sérstakann hátíðarbúning og þjóðbúning og teiknaði munstur og síðan hafa konur verið að koma sér svona upp búningum allt til dagsins í dag. Þetta eru sem sagt samfellurnar hérna og þær eru nú þessar mundir mörgum konum fyrirmynd því þetta mjög vinsælt núna að búa sér til svona að koma sér upp búningi. Og það nú svo sem að fleira að taka því að hér var ákveðið í söfnunarstarfinu að taka til varðveislu þennan kraftgalla bláa eins og allir strákar sem eru fæddir svona 1982 til 1986 voru í. Við munum eftir þessu við sem eldri eru. Þeir gengu í þessu í rauninni sumar og vetur held ég. Og hér eitt ágætis eintaka þessu. Þarna erum við bæði sem sagt að varðveita tíðarandan, tískuna þess tíma en einnig íslenska framleiðslu sem við leggjum áherslu á að safna. Því að hér þó nokkuð af karlmannafatnaði og til dæmis, til að sýna svona dæmi, þá datt mér í huga að taka hér fram fyrirtaks ullarföt af Nóbelsskáldinu okkar, Halldóri Laxness. Þennan fatnað afhenti frú Auður safninu ekki alls fyrir löngu og hún hugsaði til þess að viðeigandi skyrta kæmi með, þannig að hérna erum við með alklæðnaða Halldóri Laxness. Já, mér datt í að sýna ykkur hvernig við komum hlutum fyrir þannig að framtíð þeirra sé sem best tryggð. Sýna ykkur ofan í kassa þar sem geymdur gömul ístöð og annað sem að tilheyrir hinum þarfasta þjóni. Hérna erum við komin í rauninni í allt aðra veröld því að við erum með ístöð sem að hafa þá verið á karlmannsnökkum því að konur riðu ekki klofvega. Þetta hefur verið og fyrir börn jafnvel líka en þetta þó þannig og sýnir rauninni listfengi og hvað fólk
fólkið lagði upp úr því að hafa hlutina fallega. Að hér eru ístöð úr horni, þau eru úr hrútshorni og þau eru útskorin. Fótstíð af vísu úr timbri en boginn sjálfur eru úr horni og skorið munstur í. Svona þessu komið fyrir þannig að gripinir varðveitir sem best, það þeir eiga hvert sitt hólf, hvert sitt rúm til að vera í, hver hlutur númeraður og við getum gengið að þessu í skrám safnsins hvað er geymt. Mikið stendur til á 150 ára afmælisári Þjóðminjasafnsins en undirbúningur hefur staðið í 2 ár fyrir opnun sýningar silfurgripi eftir íslenska hagleiksmenn, allt frá síðmiðöldum fram á fyrri hluta 20. aldar. Þessir merku silfurgripir eru samofnir sögu safnsins og endurspegla líf fólks frá fyrri öldum sem þá hefur notað og mótað. Það eru mörg handtökin við að setja saman eina sýningu og ferlið margslungið. Rannsóknir og val á silfurgripum er það fyrsta sem framfer. Allir silfurgripir safnsins eru skoðaðir, auk annarra silfurmuna hvaðan af landinu og þeir valdir á sýninguna sem helst þykja endurspegla hvað best listfengi og fegurðarskinn fólks frá fyrri öldum. Svo þetta stilla það upp við. Afmælissýning Þjóðminjasafnsins Silfur Íslands er sett upp í Bogasal safnsins. Margir koma að þessu verki, smiðir, málarar, hönnuðir, auk starfsfólks Þjóðminjasafnsins. Töluverð vinna fer í að stilla sjálfum gripunum upp í sýningaskápana sem eru sér smíðaðir en 2000 silfurgripum þarf að koma fyrir á sýningunni. Listrænt stjórnandi sýningarinnar, Steinunn Sigurðardóttir, er önnum kamin við að stilla gripunum upp ásamt Lilju Árnadóttur og Freyju Hlíðqvist Ómarsdóttur, höfundum sýningarinnar. Mér finnst það mjög spennandi að koma hérna að þessu. Ég kem hérna aldamótin 2000 á tímum breytinga þegar 21. öldin er að ganga í garð og ég fann það var svona stemning fyrir því að byggja upp öflugt þjóðminjasafn 21. aldarinnar. Það sem að blasti við þessum tíma var að safnið var lokað sem var auðvitað mjög krefandi því að við vorum svo sem með bæði fjölmiðla og aðra frekar óþölum og að bíða eftir því að safnið opna á ný. Það þurfti að vera lokað í 5 ár á meðan að unnið var undirbúningi opnun og það var mjög margþætt og stórt verkefni. Hingað komu 800 sérfræðingar hvaðan af að Norðurlöndum, Evrópu sem komu að þessu verkefni sem var stórt og viðamikið. Fólst ekki bara því aðeins að þurrka ryki af skápum heldur endur hugsa algjörlega Þjóðminjasafnið og sköpu ný aðstæði fyrir grunnsýningu sem fjallaði sögu þjóðarinnar frá landnámi til dagsins í dag, aðstæði til að bjóða upp á sérsýningar sem færi svona dýpra í ákveðna þætti okkar menningarsögu og eins að bæta þjónustu við gesti, bæta aðgengi fyrir alla með því að færa innganginn, bjóða upp á spennandi kaffihús með góðu kaffi sem ég lagði mjög ríka áherslu á. Fólk geti líka komið beint inn á kaffihúsið og síðan hugsanlega farið á safnið. Spennandi safnbúð þar sem við þurftum svolítið að endur hugsa það hvernig safnbúð ætti að vera og síðan opnaði safnið 2004 með alveg nýjum sýningum og má segja að stofnun öll hafi gengið svolítið í endurnýjun lífdaga á þessu tíðanbili. Og það var mjög ánægilegt að finna það þegar safnið opnaði eftir að við vorum búin að finna fyrir neikvæðri umræðu allan tíma sem við kepptust við að undirbúa opnun, hvað safninu var tekið fagnandi af landsmönnum og gestum og enn erum við að finna með mikla ánægju hjá gestum með safnið sem að fékk síðan viðurkenningu, sérstaka viðurkenningu Evrópuráðs safna 2006 fyrir velheppnaðar endurbætur. Þjóðminjasafnið á djúpa rætur í sjálfstæðisbaráttunni og í vitund þjóðarinnar eigin sögu.
Án þeirrar vitundar hefði lýðveldið ekki verið stofnað. Svo að Þjóðminjasafnið hefur verið aflgjafi framfara og árangurs þessarar fátæku þjóðar sem hóf baráttuna það bil sem Þjóðminjasafnið var stofnað, baráttu fyrir auknum rétti í samfélagi þjóðanna. Og Þjóðminjasafnið hefur vaxið með þjóðinni á þessum árum og ánægilegt að sjá hvernig það hefur í upphafi þessara nýju aldar verið í fararbroddi í að túlka söguna með nýjum hætti, veita ungum kynslóðum innsýn í vegferð þjóðarinnar, en líka gefa þeim mikla fjölda erlendra gesta sem kemur til Íslands tækifæri til þess að skilja þessa þjóð og átta sig á ævintýrinu sem barátta Íslendinga við náttúruöflin og við erlend yfirvöld hefur falið í sér, og mér hefur fundist skemmtilegt fyrir mig og mína kynslóð að fylgjast með því hvernig Þjóðminjasafnið hefur endurnýjað sig og skapa sér nýjan sess. Þegar ég kom ungur strákur vestan af fjörðum fyrir margt löngu síðan og við fluttum til Reykjavíkur þegar ég var 10 ára, þá var það eitt af því sem að vakti eftirvæntingu í mínum huga, það var að komast á Þjóðminjasafnið. Og ég gleymi aldrei þessum fyrstu dögum á Þjóðminjasafninu. Þar var allt í föstum skorðum og lokuðum skápum og konur í peysufötum sátu í hverjum sal. Og þegar við sjáum svo sýninguna núna sem sköpuð var í kjölfar breytinganna, þá sjáum við hvers konar stökkbreyting hefur orðið í túlkun Þjóðminjasafnsins á sögu Íslendinga. Þjóðminjasafnið starfar með það leiðarljósi að vera safn allra landsmanna. Þetta sé vettvangur fræðslu og upplifunar, fróðleiks leitar og þetta rannsókn og þekkingasköpunar, og eins að þetta sé safn sem aðgengilegt fyrir alla. Það er að segja ekki bara sýningar, þannig heldur líka sá heimildabrunnur sem hér varðveittur. Og eins höfum við að sjálfsögja leiðarljósi að standa faglega og vel að varðveislu af menningararfinum og skilunum jafngóðandi komandi kynslóða. Það lítum við raun og veru á sem hluta af aðgengismálum. Við viljum að Valþjófsstaðahurðin og Ufsakristur og Þór, allar þessar merku minjar sem eru í vörslu safnsins, séu jafn aðgengilegar í framtíðinni. Þess vegna eru börn líka okkar mikilvægustu gestir, og það er ákveðið leiðarljós fólki í því að koma vel til móts við áhuga æskunnar, vegna þess að það er ju hún sem á framtíðina og verða okkar liðsmenn í þjóðminjavörslu framtíðarinnar.